barakaik daripado induak, ndak ado barakaik daripado ayah, nan ado barakaik daripado guru. Tanpa guru, ndak pandai awak sumbayang dah, ndak pandai awak mangaji dah, ndak tahu awak dek Tuhan dah. Akolah yang kito hormati. Kemudian para jamaah sekalian, pemuka adat, pemuka syarak, alim dan ulama, para angku niniak mamak nan gadang basa batuah, ibu-ibu sekalian selaku induak-induak bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang sumarak koto di dalam kampuang hiasan dalam nagari. Nan iduik tampek banazar, nan mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Dihormati dan disayangi kepada anak-anak sekalian, santriwan dan santriwati yang sedang berkecimpung di lautan ilmu keselamatan dunia dan akhirat. Yakinlah kepada santriwan santriwati, kesempatan itu harus dinikmati, dan kesempatan ndak ado banyak-banyak. Kalau andaikan lemah kito kesempatan kini, titik akhirnyo nanti kito mandapek suatu kelemahan. Kalau kuat kito manuntut ilmu dari kini, alhamdulillah, Allah menganugerahkan ilmu kepada kita. Jadi, mudah-mudahan kita doakan para santriwan santriwati yang menuntut ilmu di Pondok Pesantren Nurul Yakin Aswaja ini, mudah-mudahan semuanya menjadi ulama. Amin. Ulama itu didengar suaronyo, dipacik fatwanyo, baliaulah yang nanti 10 tahun, 15 tahun, 20 tahun ke depan yang akan memimpin umat di bidang keagamaan. Inilah harapan kita. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, berkat nikmat Allah, kito lai bisa juo datang ka surau. Iyo tu, Ibu. Bo ka Ibu nan basabuik, kalau anak-anak ko nyo siko nyo nya. Kali datang awak kini ka surau. Iyo. Iyo. Duo jo nan maiyoan. Rajin awak sumbayang, suatu saat sumbayang tu ditagahan. Rajin awak ka surau, ka surau tu dilarang. Rajin awak bazikir, bazikir ndak buliah lai. Bilo masonyo? Mati. Kalau lah mati awak buliah jo sumbayang lai. Lah mati awak datang jo ka surau lai. Lah mati awak bazikir jo lai. Kini lai iduik jo awak baru. Pagunolah samaso iduik ko kapado jalan nan diredoi Allah, sabalun diparanti ne dek Tuhan. Pagunoan kini dahulu. Kemudian, salawat dan salam kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika. Mudah-mudahan di hari kiamat, kito ditunggu dengan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Sabalum kaji kito taruihan, ambo terlebih dulu minta maaf zahir dan batin. Mano tahu di dalam penyampaian ada tersinggung perasaan ibu bapak, walaupun kita berjauhan. Baa dek kito? Lai diagiah ambo maaf? Alhamdulillah. Lanjut acara kito taruihan. Yo, lah mangantuak? Lah bakua-kua? Sia nan mangantuak beko buliah lalok. Pi nan kawan jadi bao. Lalok-lalok sasorang. Iyo tak? Bagi kawan nan jago, kok ado kawan lalok jan digaduah. Nyo sakali-kali bisiak ka talingonyo, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sampai jam bara awak mangaji ka? Lai talok manunggu sampai jam 2? Tunggulah, sabanta lai ambo pulang lai. Kan ndak mangaji doh, mah manunggu je nyo. Lai talok, silakan tunggu. Lah dibaco tadi dek anak kito sabab-musababnyo. Yo, lah barumah tadi tu, Dot. Nan pidato satara. Lah, ado lah. Oh, kecewa ko lah babini. Ado lah. Ado barumah lah. Oh, ado. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, Nabi tu Isra Mi'raj 27 Rajab, bulan nan sangaik kalam. Baa mangko di nan kalam Nabi pai, tandonyo Nabi mambao dari nan kalam ka nan tarang. Iyo tak? Sabalunnyo batamu jo Allah, nyo barasiahan atinyo dulu. Nabi dijamin masuak sarugo, lai namuah mambarasiahan ati, apo lagi awak. Iyo tak? Baa mangko ati nan dibarasiahan, karano dalam kitab Mukhtar Ahadis An-Nabawiyah, di situ Rasul mangatakan, "Ala inna fil jasadi mudghah, iza salahat salahal jasadu kulluh, wa iza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wa hiyal qalbu." Ketahuilah, di dalam tubuh manusia itu terdapat segumpal daging. Apabila baik yang segumpal daging itu, akan baik sekalian tubuh. Tapi apabila buruk yang segumpal daging itu, akan buruk sekalian tubuh. Ala wa hiyal qalbu. Ketahuilah, dianya itu adalah hati. Hati. Kalau lai rancak ati, insya Allah, mangko jilah pangana salamaik apo nan awak karajoan. Tapi kalau ati kumuah, urang mambali TV inyo nan sakik paruik, urang mambali Honda inyo nan sakik kapalo, tetangga mambali oto, inyo nan pai ka rumah sakik. Pareso tensi awak, ibu bidan. Pareso dek bidan tensi ibu 170 mah, Bu. Nah, biasonyo tensi ibu bara? 120 nyo, Bu Bidan. Bato capek nan naiaknyo, Bu. Tetangga ambo mambali oto. Kalau ati indak, tu mangko ati dibarasiahan. Sakik hati, sanang hati, ibo hati, busuak hati, kanai hati. Kayu ati sadonyo. Pai anak awak sikolah, hati-hati. Pai kakak marantau, hati-hati. Iyo doh, pai anak sikolah, iduang-iduang yo nak. Iyo doh. Kaki-kaki yo nak. Iyo doh. Yang ado hati-hati. Di ma Nabi dibadah? Sakatiko Nabi di sisi Ka'bah, dadonyo Nabi andak dibalah, dituangkan ilmu, pambisarkan Nabi, Nabi panyantun ka makhluk Allah. Batidua Nabi di tapi Talago Zamzam, dibaco afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, diisyaratkan dek tunjuak malaikat Jibril, mulai dari Cakuak Mariah sampai ka bawah pusek. Baa mangko dari lihia bana badahnyo, karano lihia manusia ko lapang. Weh, iyo gantiang, Pak, piangkungannyo lapang. Iyo toh? Ma nan gadang lihia kabau daripado lihia urang? Gadang lihia kabau, walaupun gadang lihia kabau, umpuik nan masuak ka dalamnyo, Pak. Iyo batua gantiang lihia manusia, tapi jo basiangker, masuak aspal, masuak batu, kasiak, tu mako dari siko nah. Awai. Lah, taruih. Dicampakkan awa napasu dunia setan nan talatak di alaqatu sauda, diganti dengan iman Islam tauhid makrifat penyantun sabar hikmah dan yakin, dibasuah tigo mangkuak jo talago Zamzam. Ai sia mangko tigo nan basuahnyo, basuah partamo barasiah tubuah nan kasa, basuah nan kaduo barasiah tubuah nan aluih, basuah nan katigo barasiah roh pulang kapado Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyo tigo kali basuah awak mambauduak. Iyo, aku isi ko. Baa, lah barasiah ati Nabi. Lah barasiah ati Nabi. Lah barasiah ati awak. Batua galak. Lah barasiah ati Nabi. Lah barasiah ati awak. Alah alun? Alah. Kalau alah, lai buliah batanyo, Mak? Awak bisuak pagi bajalan di tapi labuah, nampak sawah urang dilendonyo dek kabau. Dialau kabau ko dek awak ko indak? Baa mangko dialau? Supayo jan dimakan padi urang. Iyo toh? Tapi mandeh anak wak nan punyo padi ko. Lai dialau jo kabau ko. Kama lau ai, kalua ka dalam. Iyo dialau jo taruih putuihan je. Ha. 27 Rajab, mi'rajnyo Nabi, naiak ka langik aras kurisi. Datang parintah dari Ilahi, mambawa burak ka bumi ini. Iyo burak kandaraan Nabi. Ado namo burak di siko. Kalau adonyo jadi turuik ka bisuak. Indak itu burak doh. Ko burak kandaraan Nabi ko binatang nan ado di dalam sarugo, kakinyo bara? Di muko, duo di balakang, jadi kaki burak ko bakaki ampek. Duo di muko, duo di balakang. Duo kaki burak di balakang, duo nan ka dilupuan dalam iduik ko. Ma nan ka dilupuan? Nan partamo, utang urang ka dakek awak. Nan kaduo, jaso awak ka dakek urang. Tolong dilupuan. Jadi, bisuak jan mintak-mintak di utang tu lai. Pariak ajo lah. Nyo banyak utang tu, banyak tu mangko dilupuan. Wak rancana masuak sarugo atau ka masuak narako? Yo masuak sarugo. Kalau nyampang utang urang dak dibayia, di ari kiamat bisuak ibadah inyo agiahan ka dakek awak. Lah abih ibadah, utang alun jo lasai lai, doso awak pikua dek inyo. Jadi, dek banyak utang urang dak babayia, masuak sarugo jo awak kasudahannyo. Pi rancana ka ma tadi? Sarugo. Aja dah mintak-mintak utang tu bisuak lai. Kemudian, duo kaki burak di muko. Isinyo, duo nan ka dikana dalam iduik ko. Kalau tadi nan ka dilupuan, kalau kini nan ka dikana. Ma nan ka dikana? Nan partamo, utang awak ka dakek urang. Nan kaduo, jaso urang ka dakek awak. Tolong dikana. Bisuak bayia utang tu. Bayia utang bisuak. Dikana. Lah, ampek kaki burak, duo di muko, duo di balakang. Lah dijapuik dek Jibril, dibawo ka bumi, lari ilia mudiak dek sanang ati, kanai ariak tongga burak ko ciek. Hai burak, engkau tidak beradab. Alo! Tamanuang burak ko. Tahu ndak angkau, urang nan duduak di Ka'bah tu kan itu nan Nabi Muhammad tu. Angkau ilia mudiak jo di mukonyo. Burak binatang sakali maajanyo, Pak, lansuang taaja. Iko kadang-kadang lai bantuak urang. Taruih jo lah tu lai. Dapek jo lah taruih. Ah, dari situlah mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Iko dalil tentang Isra. Kalau Mi'raj, caliak dalam surat An-Najmi, "Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Dalam surah An-Najmi. Nah, naiak bu Nabi ka ateh burak, baulah burak ko. Ndak bisa kito. Kalau tadi basobok dek Jibril dalam sarugo, manguruih burak ko, dek rindu ka Nabi. Kini badan lah gapuak lah basobok jo Nabi, Nabi ka naiak we baulah. Pas Nabi naiak, ndak bisa. Baa mako ndak bisa burak? Sampai ndak makan angkau dek rindu ka Nabi Muhammad? Sampai kuruih angkau dek rindu ka Nabi? Indak lalu apo nan dimakan dek rindu ka Nabi, kini nyo bana nan ka naiak, batua angkau tolak? Awak amuah mambawonyo Jibril, tapi dibikin parjanjian dulu. Ah, parjanjian. Dek ambo nan mambawo Nabi Muhammad kini, lai ambo lo ka mambawo ka sarugo bisuak. Kok kini jo ambo bawonyo ka sarugo, pindah ka nan lain. Alah belo lah indak kini, tangguang-tangguang mandarita nah hati ambo ko, adialah punah nanti bo. Dijawab dek Jibril, "Wahai burak, engkau yang pertama, engkau yang terakhir." Oh, kok takah itu jadi, engkau yang berjanji, jangan sampai engkau yang mengingkari. Baretong burak dengan malaikat Jibril. Galak lo anak pesantren ko mandanga bajanji tu nah. Lah ado urang bajanji ka siko lah. Lah. Capek je dah, buku Allah je. Dari pareso lagi dulu tu. Ah, itu. Dek karano inyo baliak ka mambawo, naiak Nabi. Mako buliah. Sakali ambuak dek burak, tibo di tanah pakubuan, yaitunyo Madinah Al-Munawwarah. Padahal jarak antaro Mekah dan Madinah lebih kurang 450 kilo. Dek burak saambuak je. Nabi sumbayang sunat mutlak disuruah duo rakaat, di ma nyo pas tantang kubuanyo kini di Raudhah. Sinan nyo sumbayang. Jadi, ai sie mulai bajalan, tibo di tanah pakubuan. Kok malangkah awak turun dari rumah ibu bapak, tolong kana iduik ka mati. Kok takana iduik ka mati, pasti luruih jalan awak di jalan. Ndak ka ado neko-neko urang. Tu ciek. Nan kaduo, saambuak dek burak, tibo di tanah pakubuan. Ai sie, tandonyo iduik jo mati ko salangkah je. Kini kan iduik ko, ah. Salangkah lai sudah ko apo namo lai? Atau ditunggu lo baganti iduik kini, ari bisuak mako mati. Takah tukah. Sa baganti iduik namonyo mati. Saambuak je. Iyo ka mati kito. Iyo ka mati kito, ibu. Batua lah ambo caliak bantuak-bantuak urang ka mati, batua. Kiro iyo memang iyo. Baa bantuak urang ka mati tu, Ngku? Iyo bantuak awak ko bantuak, eh. Lah nampak tando, eh? Alah. Mano? Dicaliak kulik lah banyak anak kanduang, diresek uban lah banyak manabuang, gigi lah banyak anak guguang, mato lah mulai kabua-kabua, Nan katujuah makan bubua, dibao duduak lah suko maunjuak-unjuak, lah maangok-angok pintu kubua, lah banyak nan maunjuak. Tu lah ampia-ampia tu ibu bapak. Yo mano nan panek taruih jo lah, yo panek di pangan. Hanyo bapikia jo awak lah nak. Ah, itu, kadang-kadang mati ko lah dapek dah awak tu, Pak. Kan iyo nah, dek dakek mati tu kadang-kadang ndak dapek dah awak tu. Kadang-kadang elok jo malam ko nyo. Ah, bisuak pagi lah tibo jo urang maimbauan. Amak nan basaga di tunggak tu lah dulu, kecek. Jadi caliak lo kecek iyo lo beko. Iko contoh ko nyo. Oh. Kan contoh. Kan iyo nah. Anak kecek anak santri ko. Alun patuik anduang tu mati lai. Malam tadi galak-galak jo samo kami baru di tunggak. Abatua pagi lah diimbau nyo dek urang mati. Baa lo indak patuik eh. Galak eh malam kini, mati eh bisuak, barati patuik. Nan indak patuik mati kini ko, bisuak pagi nampak galak-galak di tunggak tu basanda. Ah, tu iyo indak patuik tu, tu. Tapi kalau kini galak, bisuak mati, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah, kok lah mati awak anak ka dibao? Baju rayo patang lai babao masuak kubua. Ya. Sipatu tenggih tumik nan babali wakatu alek si anu patang, Ndak. lai babao masuak kubua. Ndak. Reben baru nan babali batabuik di Piaman patang, lai babao masuak kubua. Ndak. Kain basah dibao mandi, sudah mandi dibao pulang. Kok sampai kito lah mati, arato nan banyak ka dibagi urang. Iyo tak? Kain basah dibao mandi, sudah mandi dibao pulang. Kok sampai apak-apak dahulu mati, ibu-ibu diambiaknyo dek urang. Iyo tak? Wah, iyo kecek. Tasasak mayuan. Awak kan mati, ndak baa, ndak baa. Ah, salahnyo kawan mati. Ah, baitu juo sabaliaknyo. Lah jam bara ari? Ambo kan tu sudah batanyo jamnyo. Nah, lah satangah jam ambo bacaramah. Dia muah jo manunggu lai. Baranti Nabi di tanah pakubuan, baranti di tanah wae baranti. Di ma baranti? Di tanah. Sabab di tanah pakubuan ko, iko ko lah pulang kito setelah iduik ko, manjalang dunia kiamat. Lah, kemudian parantian Nabi nan kaduo dakek Sajar Musa di Madayan di tapi aia Lautan Kalzum. Barati Nabi basanda di situ, Nabi Musa, solatnyo di sinan dakek tapi aia. Tadi dakek tanah pakubuan, kini dakek aia, ado batang kayu. Setelah dibalah dulu Lautan Kalzum dek Musa, inyo basanda di kayu, anak Fir'aun tenggelam dalam Lautan Kalzum. Ah, tingga dinyo dakek aia. Nan katigo, tingga di Bukik Tursinina, di ateh bukik tu banyak angin. Barati singgah di bukik dakek angin. Nan kaampek singgah di Baitul Lehem. Baitul Lehem ko rumah dagiang, tampek Nabi Isa dilahian. Di situ sangaik angek, nan angek ko ibaraiknyo api. Ah, jadi disinggah ne dek Nabi dulu, ditingga ne dek Nabi tanah pakubuan, batang kayu ado aia, di ateh bukik angin, di Baitul Lehem api. Lah ditingga nan ampek tu dulu, mangko tibo di Baitul Maqdis, rumah nan suci. Iyo tak? Ma nan hakikat nan ampek, harus ditinggaan tanah, ditinggaan aia, ditinggaan angin, ditinggaan api, asa muasa kajadian tubuah nan kasa, api, angin, aia, tanah. Lah, tanah bukannyo tanah, malainkan aia dahulunyo. Aia bukannyo tanah kambali kapado aia, maaf, nan aia kumbali kapado angin, nan angin kumbali kapado api. Lah lanyap api, angin, aia, tanah, barati tingga lai Baitul Maqdis tubuah nan aluih. Lah, nan kumbali kapado Nur Muhammad, tampek tajali sifat zat yang banamo Allah. Limo parantian Nabi, sumbayang limo wakatu sahari samalam. Ampek tu nan ditingga Nabi, yaitunyo Madinah, Sajar Musa, Bukik Tursina, Baitul Lehem, ampek pulo kalakuan di dalam sumbayang. Ampek kalakuan dalam sumbayang diambiakkan daripado ampek kajadian tubuah nan kasa. Ma nan kalakuan sumbayang? Tagak, rukuk, sujud, duduak. Tu kalakuan dalam sumbayang. Diambiakkan daripado kajadian tubuah, api, angin, aia, tanah. Tagak, kalakuan api, rukuk, kalakuan angin, sujud, kalakuan aia, duduak, kalakuan tanah. Api, angin, aia, tanah, tagak, rukuk, sujuik, duduak. Ampek kalakuan mampunyoi ampek hakikat. Ma nan ampek hakikat? Wujud, ilmu, nur, suhud. Tagak, kalakuan api, hakikatnyo wujud. Rukuk, kalakuan angin, hakikatnyo ilmu. Sujud, kalakuan aia, hakikatnyo nur. Duduak, kalakuan tanah, hakikatnyo suhud. Jadi, hakikat dalam sumbayang, wujud, ilmu, nur, suhud. Api, angin, aia, tanah. Tagak, rukuk, sujuik, duduak. Sagalo ampek. Dek Allah ampek lo, Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. Dek Nabi sahabaik ampek lo, Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Sahabaik nan barampek dek laki-laki ampek lo, Kudus, Kidam, Kampas, Maraja. Dek nan padusi ampek lo, Khadijah, Raisah, Maimunah, Salamah. Kok mandangai badan ampek lo ramuanyo, Cikupai, Cikarau, Sitawa, Sidingin. Kalau sagalo ampek dia tahu. Di antaro Baitul Lehem ka Baitul Maqdis, basobok dek Nabi 17 pamandangan. Isinyo sumbayang 17 rakaat sahari samalam. Luhua bara? Ampek. Asa? Ampek tambah ampek. Untuak mambukak pintu sarugo lapan tingkek. Magarib tigo, Isya ampek, tigo tambah ampek, tujuah. Untuak manutuik pintu narako tujuah tingkek. Subuah duo, ciek pangampunan doso siang, dan ciek lai pangampunan doso malam. Yo, 17 rakaat. Dari dima diambiak rakaatnyo? Dari anggoto tubuah. Luhua bara tadi? Ampek. Duo tangan, duo bahu. Asa? Ampek. Duo mato, duo talingo. Magarib tigo, duo lubang iduang, ciek lubang muncuang. Kan iyo tigo tu. Isya bara? Duo batih, duo bahu. Subuah duo, ciek angok ka ateh, ciek angok ka bawah. Kok ka ateh jo mangok, ndak amuah ka bawah, ka bawah. Iduik mati. Atau ka bawah jo mangok, ndak amuah ka ateh, ka ateh. Iduik mati. Ah, tu salamaik. Nah, kemudian duo nan elok, 15 nan buruak. Ai sia, tando banyak umaik masuak narako daripado masuak sarugo. Atun, kasudahnyo lah, tu mangko rancak sumbayang. Elok sumbayang samaso kini, sabalun goyah lutuik jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek mamikua goni. Kalau lah tuo mulai sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang, di bawah rukuk raso ka takongkang, di bawah sujuik namuah tunggang langgang. Ndak salamaik kalau lah tuo jo mulai. Lah, ma nan duo nan elok, kubua nan arum, itu kubur Siti Masitah, mati ampek baranak, digoreng oleh Fir'aun. Dek mempertahankan tauhid kepada Allah, baribu tahun kubuanyo harum. Tu nan elok. Baa prosesnyo? Siti Masitoh ko karajoe tukang sikek rambuik anak Firaun. Weh, bazikir jo taruih. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Selalu berzikir. Jadi, kasudahannyo, batanyolah anak Firaun ko, "Eh, Masitoh, Allah nan basabuik-sabuik tu sia tu?" Dijawab dek Masitoh, "Allah itu Tuhan aku, Tuhan kamu, dan Tuhan ayahmu, Firaun." Oh, indak. Kalau di siko Tuhan ayah ambo. Firaun ko kan nyo akui nyo Tuhan. "Ana rabbukumul a'la. Saya ini Tuhan kalian yang maha tinggi." Nyo aku diri Tuhan kalau Firaun ko. Ndak, yang Tuhan Allah. Akhirnyo baa? Awas kau Masitoh. Ambo kadukan ka suami kau. Tafadhal. Cari suami. Jo, Jo. Aja bini aja. Ndak nyo akui ayah ambo Tuhan doh. Iyo, ayah angkau ndak Tuhan doh. Yang Tuhan adalah Allah. Oh, barati lah samo kalian kaduo-duo, eh, Pak. Ambo kaduan ka ayah ambo. Yo kaduan ka ayah. Eh, ayah Tuhan. Iyo, ayah, iyo, Tuhan, iyo, tu dipanggia kaduo-duo, eh. Ayah Tuhan. Agama, Masitoh dan suaminya telah khianat, mereka tidak mengakui ayah Tuhan. Oh, dak muah tu doh. Pagi kamari. Masitoh ko anaknyo baduo. Surang nan tuo labiah kurang baumua 4 taun, nan nomor duo labiah kurang 6 bulan sadang di pangkuan lamak manyusu. Tibo di sinan, "Eh, Masitoh, memang kamu tidak mengakui aku Tuhan? Demi Allah, demi membela agama Allah, Tuhanku adalah Allah. Kuberi kamu uang yang banyak, tolong akui aku Tuhan." "Tidak! Tuhanku tetap Allah." "Kuberi kamu rumah yang megah, akui aku Tuhan." "Tidak! Tuhanku adalah Allah." "Apa kamu tidak takut?" "Demi membela agama Allah, kami tidak takut. Buah jantung di ujung tombak, dibawa anak urang Koto Nopan. Biar digantung, biar ditembak, iman Masitoh tetap di badan. Bagaikan batu karang di tepi lautan, betapa deburan ombak yang menerjunkan gelombangnya, tak tergoyahkan sedikit pun jua. Sekali la ilaha illallah, sampai mati tetap la ilaha illallah." Akhirnyo baa? Disuruah dek Firaun manjarangkan tungku gadang duo. Diagiah kuali nan sangat gadang, diisi jo minyak manih, baiduikkan api di bawah, manggalagak minyak ko tadi. "Hai Masitoh, suami Masitoh, apo kalian ndak takut?" "Demi membela agama Allah, kami tetap dengan Allah." Biadabnyo Firaun, nyo ambiak anak baumua 4 taun ko, tanpa dibunuah, langsuang nyo goreang di minyak angek ko. Cubo bayangkan. Kok dibunuah dulu, Pak, mako digoreang lah baa? Iko iduik-iduik. Manjadi karupuak. Indak tangih nan ditangih lai. Baa gati hati saurang induak nan malahian anak, di muko awak anak awak basiksa, baguriang. Biadab Firaun. Nyo ambiak suami dek prajurit, dikabek, dipacik, banaiak kaki kapalo badalam minyak angek tu. Manggeletar dek kasakian, tapi di dalam tetap tergores kalimat la ilaha illallah. Lah mati kaduonyo manangih Masitoh. Siti Masitoh manangih bukan takut, tapi tabayang anak baumua 6 bulan sadang di pangkuan. Saurang bayi indak ado badoso, kasato pulo mamikua tangguang jawab. Aia mato maitiak tibo di pipi anak, awak manangih anak dicium juo. Mamikian anak. Sadang manangih, anak ketek ko mangecek, "Qi'i ya ummi anti alal haq." Teruskan, wahai ibuku, engkau berada di dalam kebenaran. Biarlah mati berkalang tanah asalkan Islam, daripada hidup bercermin bangkai tapi kafir. Kuat iman Masitoh. Apakah kamu tidak takut, Masyito? Demi membela agama Allah, kami tidak takut. Tapi cieknyo Firaun, andaikan kami telah meninggal dunia, tolong kuburkan kami satu kubur keempat-empatnya. Diangkek Masyito parajurik, nan anak ndak lapeh lah. Bamasuakkan ka kancah ciek lai, nan anak tetap dipacik, jo anak-anak tu sadang mamangku anak mati jadi karupuak di dalam minyak angek ko digoreng oleh Firaun. Mempertahankan agama Allah, baribu tahun kubuanyo harum, itu dah batamu dek Nabi Muhammad wakatu Isra nan elok. Nan kaduo mah, urang manyabik padi lah biaso kito kaji, urang nan rajin bainfak basadakah. Tahu pesantren sadang tabagalai, anyo agiahan pitih ka pesantren ko, mangaji jo anak, manjadi sadakah jariah di awak, itu urang nan paliang kayo di ari kiamat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, bauntuanglah awak ibu bapak, nan lai mamacik nan duo tadi, manjadi umaik Nabi, karano umaik Nabi ko sangaik mulia. Jauah sabalun kito ko lahia, Nabi ko lah maimbau kito. Lah rindu ka kito. Sahinggo baa, ya ikhwani, ya ikhwani, wahai saudaraku. Manangih Nabi, menetes kedua air mata, mandakek para sahabat kapado Nabi. Samakin dakek, Nabi samakin manangis, samakin mamanggil, "Ya ikhwani, wahai saudaraku." Manangih Nabi. Nan kecek sahabat, "Eh Rasul, yang aku rindukan sekarang ini adalah saudara. Yang membikin aku menangis, hatiku pilu, itu adalah saudaraku. Jadi kami ini bukan saudaramu, ya Rasulullah, bukan. Kalian ini adalah sahabatku. Yang aku rindukan sekarang ini saudaraku." Terus saudaramu itu siapa, ya Rasulullah? "Man lam yarani wa amina bi." Orang yang tidak pernah melihat wajahku, tapi dia beriman kepadaku, merekalah saudaraku. "Man lam yarani wa amina bi." Orang yang tidak pernah melihatku, tapi beriman kepadaku. Awak lai nampak awak Nabi? Lai panah basuo jo Nabi? Lai beriman ka Nabi? Berarti kita inilah yang dirindukan Nabi. Cubo bayangkan. Sehingga Nabi mengatakan, "Tuba liman yarani wa amina bi, wa tuba summa tuba summa tuba liman lam yarani wa amina bi." Beruntunglah orang yang melihat wajahku, kemudian dia beriman kepadaku. Tapi lebih beruntung lagi orang yang tidak pernah melihat wajahku, tapi dia beriman kepadaku. Sahabat sakali baruntuang disabuik dek Nabi. Awak umaik tigo kali baruntuang disabuik dek Nabi. Tuba, summa tuba, summa tuba liman lam yarani wa amina bi. Beruntung manjadi umat Nabi. Nan 15 tu ndak ado nan salamaik. Nan buruak-buruak. Dah manokok kapalo jo martel. Lah jaleh inyo lah manokok, inyo lah manangih, inyo pulo lah mintak tambah. Sia ko? Ditokoknyo, aduah sakik, tambah. Inyo sakik, tapi tangan ndak bisa ditagahan. Manokok indak lo tangan martel. Lancua badak kapalo, marahuang kasakian, aduah sakik, tambah. Eh, sia ko? Umaik angkau jo ko Muhammad. Manga jo ko? Manyasah. Batua jo martel tokok e manyasah. Manga we ko? Samaso di ateh dunia, kapalo e barek di bawah sumbayang, kini manyasah tu makonyo tokok. Cubo bayangkan. Nah, basobok dek Nabi, urang nan dalam lautan nanah jo darah, paruik gadang nan dimakan batu, ko nan cangok di riba ko. Ado lo basobok dek Nabi urang padusi, ndak ado batutuik aurat e doh. Diimbau lo Nabi, "Lepiu Muhammad, lepiu Muhammad." Nabi ndak ado mancaliak doh. Iruel sia tu? Umua dunia. Dunia, bukan umua dunia, dunia. Jadi dunia ko lambang urang padusi nan suko mampacoboan auraik e. Tu nan dunia. Jangankan dunia, Mancintoi dunia sajo, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah, cinta kepada dunia kapalo sagalo jahek. Mancintoi dunia alah kapalo jahek, apolagi dunia tu bana. Jadi, dunia ko lambangnyo parampuan nan suko mambuka auraik. Kadang-kadang ado lo indak salamaik. Lah jaleh iduik di Minangkabau, auraik babuka lo tu. Ado istilahnyo jiltis, ado nan jilpis, ado nan jilpus. Ma nan jiltis? Jilbab nampak betis. Buliah rancak batih nan ka dicaliak tu, adiak lah ko batok batang sawit. Palirik ka urang. Ado lo jilpis, jilbab pakai lepis, di ateh musajik, di bawah gareja. Ado lo nan paliang babayo jilpus, jilbab nampak pus. Sek. Sek. Ah, namonyo tu. Tantu ado lo urang ka mambali. Akan babayo kau. Ah, solusi supayo jan tajadi anak awak takatun, sarahan ka pasantren. Tu be. Di pondok ndak ado pakai nan takatun doh. Iyo bana batua-batua Islam e. Indak KTP doh, sumbayang e, mangaji e. Sabab mangaji ko darajat nan paling tinggi. Setelah Nabi perperangan Badar, banyak umat Islam mati. Perperangan Uhud, banyak maningga, mati syahid. Setelah jaya Islam, sahabat batanyo ka Nabi, "A ganti bisuak mati syahid ko lai, ya Rasulullah? Baparang ndak ado lai. Islam lah jaya, urang ndak mati syahid lo. A ganti e?" Dijawab dek Nabi, "Al-muallimu wal muta'allimu," orang mangajar dan orang balajar. Urang manuntut ilmu, guru nan maaja, tu ganti e lai mati syahid, berjuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, kalau nak salamaik iduik di akiraik, ijan ditanyo dalam kubua, kok ndak pandai maaja, baraja, maaja awak. Indak pandai maaja, mandanga. Ni ndak buliah, ah, kurang aja. Maaja indak, baraja indak, mandanga indak, tapi we, asik mancemeh angku jo ka jo, eh. Asik mancemeh urang pakiah. Urang pakiah bakain saruang dikecek den baru sudah basunai. Siang-siang je. Batali angku di surau. Tali ko samakin lamo ka samakin capek. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, kecek di lapau. Ah, masuak gigi ko. Ah, ma pakai gigi ke tali ko, ndak tahu gigi ko, Pak. Nan angku di mano tu nyo taruihnyo, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Langsuang gigi tigo angku. Lah baganti angku tali, ah, adi perene angku gigi aja. Ah, tu nah urang nan takatun, cilako, aku nan ka dibuti dek Allah Ta'ala untuak ka dibanamkan ka dalam narako jahanam. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Banyak macam lai. Urang tuo bungkuak, ampia tacah kaniangnyo ka lantai. Sia ko Jibril, ko nan umua dunia. Maningga urang tuo ko, kiamat dunia lai. Samaso Nabi, Pak, alah bungkuak, baa kati kini. Bo balatak ati mo gaek ko lah di ruang ICU kini ko. Mungkin ko lah banyak tabuang oksigen lah Nabi ko, ambo yakin ko. Kalau gaek ko, tingga manunggu-nunggu kaba ajo ko lai ko. Ah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Macam-macam basobok dek Nabi. Ado urang mangutiang lidah. Ya Tun, ishtaghaltum bi uyubi ikhwanikum, fala tarawna uyuba anfusikum. Kamu sibuk menyebut aib saudara kamu, tapi kamu melupakan aib kamu sendiri. Tungau subarang lautan, jaleh dek gajah kalau pak mato, ndak tahu. Aku nan paliang babayo. Ado lo bapak mangadu ka awak, "Buya, ambo sadang sumbayang, Buya. Ado lo urang tunjuak e mangengari jan. Ado nan baputa gai. Lai sah sumbayang tu, Buya?" Jadi, nan kecek ambo nan paliang indak sah sumbayang apak. Manga ambo indak sah? Iyo, manga bapak sadang sumbayang tunjuak urang bacaliak-caliak. Ah, jadi apak ko salah urang jo tahu e banyak, Pak. Nan salah inyo ndak tahu nyo dah. Alah, ai ko nan paliang babayo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, dek awak nan basamo, apolagi di era globalisasi dan era informasi sekarang ini, memang labiah mandakek ka ulama. Di zaman kini ulama lah banyak maningga. Nan mudo-mudo ulama lah maningga. Salah satu tando dunia kiamat, ilmu diangkek dari bumi. Baa caro diangkek, dicabuik dari tubuah ulama? Ndak, dengan mematikan ulama. Tu tandonyo ilmu diangkek. Caliaklah kini. Dima-dima baguguran, ndak bara guru lai. Adi awak paralu tanamkan keyakinan kito kapado Allah. Nah, kini caliaklah ibu bapak, sikola ndak ado lai. Palang wak caramah jam 1, bakaliaran anak mudo-mudo tu maangkek-angkek onda di jalan. Baa mangko bajago, sabab kesibukan untuak sikola bisuak ndak ado doh. Kadai alun takandok awaknyo. Ko lah nasib kini ko para generasi di zaman kini. Tu solusinyo baa, sarahan anak ka pondok, ndak ado lai daripado itu lai. Ah, cubo bayangkan kini, jolong partamo mangecek aju HP, sikola. Nah, sikola aju HP tu 5 miniknyo, mampabunuah nan lain sabanyak-banyak minik e. Ko nan mamunahan. Kemudian kini, kan digalakkan dima-dima corona. Tambah lamo, tambah dahsyat corona ko. Baa mangko dahsyat? We mandandam ka manusia ko. Baa mangko dandam? Karano we ndak inyo ge bakarajo doh, atau inyo nyo tatuduah. Tu bagi, eh. Urang mati malahian, a batuduah jo corona. Mati di kadangek, a batuduah jo di corona. Ajo lah dulu, ajo nak mancilok doh, a dituduah jo urang mancilok, a bagi ajo beda. Nah, jadi corona tu mangko bakalabiahan lagi itu. Indak inyo jo bakarajo doh, a batuduah jo. Ah, jadi bangih, eh. Tu mangko, jadi awak jan dituduah-tuduah jo corona tu sudah tibo di siko. Ah, buliah dulu. Tak jaleh nan lain kajo jo corona juo. Dahulu banyak juo urang mati nyo, ndak tahu urang namo corona ko lah. Iko nan lain mati, ah, corona juo. Mati balantak corona juo. Jadi corona ko lah banyak bangih ka urang ko, karano inyo jo nan ka dituduah. Dak inyo bakarajo batuduah jo inyo. Atu nan buliah banyak. Jadi dek awak baa, sia nan sampai aja mati. Ndak nan pakai corona. Mati iyo nyo. Lah, awak yakin awak makhluk ko Allah nan mambuek? Ubek nan paling mujarab adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu ubek nan paling mujarab. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pia dulu patang ibu-ibu didoa ne corona tu. Tibo urang magiah bantuan, Bu. Ko, Bu, 600 ribu bantuan corona, alhamdulillah. Panjang juo umua corona ko neh. Lah salamo ko ambo iduik, ndak ado urang mamparatian ambo doh. Hanyo corona ko lah mamparatian surang. Ado agiah ambo pitih 600 ribu. Bisuak sampai salam ambo ka ibu corona tu yo. Tuntuang panjang juo umua, diagiah ambo bantuan baliak. Ado doa dek corona tu ko. Nyo ndak tahu apo nan corona tu, kecek urang. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sampai Nabi di Baitul Maqdis, aia talatak tigo galeh, aia putiah, aia tuak, aia susu. Nabi maminum aia susu. Aia susu nyo minum. Lai taminum di nayua angkau Muhammad. Kok angkau minum aia putiah, karam umaik angkau di ateh dunia. Kok angkau minum aia tuak, mabuak umaik angkau di dunia. Untuang angkau maminum aia susu, tapi sayang ndak angkau abihan. Nan taminum tulah yang baiman kapado angkau, ya Muhammad, nan indak taminum lai mangaku Islam, tapi tidak mengindahkan sunnah engkau. Azan malaikat Jibril. Sadang azan, tibo arwah nabi-nabi nan maningga dahulu. Bara kasantiangan suaro Jibril nak, urang mati tibo dek e, Pak. Awak lah tagang urek mariah dek azan, manga urang mati. Urang iduik jo ndak bakandak datang dah. Iko urang mati tibo. Disuruah Adam manjadi imam, ndak namuah, sunat mutlak. Disuruah Nabi Nuh, sadangkan Adam ndak talok doh awak lo, ceh. Disuruah Nabi Daud katulahan. Akhirnyo dipacik tangan Nabi dek malaikat Jibril, "Ya Muhammad, anta sayyidul anbiya wa imamur rusul. Engkau adalah penghulu segala nabi, panutan segala rasul, engkau manjadi imam di muko." Sumbayang sunat mutlak. Salasai solat, urang pai, Nabi batanyo, "Lai tahu angkau sia nan tadi?" "Indak." "Ko nabi dan rasul nenek moyang manusia, memeriahkan dan menghormati keberangkatan engkau, engkau akan mendapat barang yang sangat berharga." Tangkah tu bana kalabiahan Nabi. Itu mangko dibaco dek urang Nabi ko, anak bungsu kakak dari nan tuo, anak tongga baradiak banyak. Baa anak bungsu, kakak dari nan tuo, walaupun Nabi Muhammad yang paling terakhir, tapi Nabi mangecek, "Ana abul arwah wa Adam abul basar." Aku ini bapak sakalian ruh, Adam bapak sakalian manusia. Kalau mangaji tubuah nan kasa dari tanah pulang ka tanah, iyo Adam nan paliang tuo. Tapi mangaji pakaro ruh, ambo ayahnyo, ambo ayahnyo, kecek Muhammad. Bara tuo Nabi Muhammad daripado Adam? Caliak dalam kitab Madarijus Su'ud. "Kuntu nuran baina yadayillahi ta'ala, qabla an yakhluqa Adam bi alfai am." Ada aku nur di hadapan Allah sebelum Adam jadi 2000 tahun. 2000 tahun dahulu Muhammad, mako jadi Adam. Di ma latak nur? Di sudut arasnya Allah, itu nan ditonton dek malaikat Jibril sebelum Adam jadi. Di kampo tanah Adam jadi, lamma khalaqallahu ta'ala Adam, alqa zalikan nura fi tinati. Takalo Adam dijadikan Allah dari tanah, Allah jatuhkan nur itu ka dakek tanah ka jadi Adam, manompanglah ambo di tanah ko tadi. Ako kajadian Adam. Ado tanah putiah, tu mangko ado bantuak kito nan putiah. Ado tanah kuniang, tu mangko ado tanah nan kuniang. Ado tanahnyo agak bintiak-bintiak, tu nan dek panau tu bagai namo e kini. Ado tanah nan itam, tu mangko ado nan itam pundam. Ado tanah nan sirah, tu mangko ado bantuak nan sirah. Ado tanah nan sadang elok, mangko matakah ambo ko contoh ya. Tu jadi macam-macam. Lah, anak tongga baradiak banyak, bukan barabah lah makan padi, antah barabah makan sikaduduak, bukan di Makkah Muhammad bali, antah ko jangan kito samo duduak. Baa duduak kito jo Muhammad, kumbalikan tubuah nan kasa ka tubuah nan aluih, tubuah nan aluih kumbali ka Nur Muhammad, di Nur Muhammad nyato sifat zat yang bernamo Allah. Duduak aku dengan wujud Allah, bagarak aku dengan garak Allah, dalam kalimah la ilaha illallah. Kalau duduak dalam kalimah, bajanji Allah dalam kitab Mufjibul Khalaik. Janji Allah, "La ilaha illallahu usni wa man dakhalahu aminun min azabi." La ilaha illallah benteng aku. Siapa yang masuk ke dalam benteng aku, maka aman daripada azab aku. Supayo aman daripada azab Allah, berbenteng dalam kalimah la ilaha illallah. Masak satangkai tolong tuai, masak sarumpun makan sabik. Boneh naiakan ka rangkiang, ambo tinggakan di balerong, salah dek ambo nan batanam. Nan elok baolah pulang, nan buruak tolong dicampakan. Ndak amuah tacampak nan buruak, tibo di rumah kalian lubang, masuakan nan buruak tu ka dalam lubang. Indak juo amuah ilang doh ko, pagadang lubang jo awak-awak ge masuakan ka dalam lubang tu, ilang kasadonyo tu. Iyo toh, lah sajam ambo mangaji, itulah kaji ambo dahulu. Kok panjang umua, sehaik badan, kito sambuanglah bilo basuo. Tapi kalau ka indak, mako mah di siko lai pusek ilmu. Tampuak e di siko, mangajilah kito, masuaklah kito di dalam. Mudah-mudahan awak salamaik. Ado nan ka batanyo nak? Kok ado nan batanyo, buliah pi nan dapek di ambo jo tanyoan. Kok indak dapek di ambo, ndak usah ditanyo, mancik payah nyo. Wak lah payah batanyo, kiro indak jo dapek doh, mambuang-buang wakatu je. Pi nan batanyo ko nan elok, kok ado lo urang batanyo, sia nan manyunaik Nabi Adam. Siang-siang jo nan ditanyo aneh. Sadangkan ayah wak jo ndak tahu sia nan manyunaik aneh dah. Ako Nabi Adam tu nan ditanyo aneh sia nan manyunaik aneh. Yo ko tahu nah wak kana guno e dah wak. Nah, nan batanyo tu nan ado manfaat. Nah, kalau ndak ado ditanyoan, ai ko lah kaji dulu. Sampai Isra tu nyo takau e. Anak mirek dah tagagai lai. Kano tinggi kateh. Wakatu lah jam 11, bisuak awak ka bajago lo. Ka iyo ka bajago lo bisuak dah? Kan iyo tu tasasak pa iyo aneh. Lah, sekian dulu dari ambo. Terima kasih semua perhatian. Mohon maaf atas semua kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi.